A croeso i gwers wyth de Otra Mes de Galés. Marian dw i, a heddiw, dydd Llun, y deuddegfed o Hydref, 2020. Dydd Llun, y deuddegfed o Hydref, 2020. Croeso! 'Dych chi'n cofio Nath o redeg. Nath hi feicio. Nath o weithio. Nath o gael gwin coch. Nath hi chwara pêl-droed. Nath hi fynd am dro. Nath o gysgu. Nath hi wylio Netflix. Da iawn. Ydych chi'n cofio ddoe neu dydd Gwener, naethon ni wrando ar Morwen yn siarad. Yndo? Naethon ni wrando ar Morwen yn siarad. Yym, atebwch y cwestiwn. Nath Morwen weithio yn yr ardd? Do, nath hi weithio yn yr ardd. Nath Morwen dacluso'r gegin? Do, nath hi dacluso'r gegin. Nath Morwen fynd i'r caffi efo ffrind? Do, nath hi fynd i'r caffi efo ffrind. Nath Morwen gael paned o de a chacen siocled? Naddo, naddo. Naeth hi ddim cael paned o de. Naeth hi ddim cael paned o de. Naeth hi gael coffi. Ie? Naeth hi gael coffi. Naeth hi ddim cael paned o de. Oce? So, la frase negativa. Naeth hi ddim. Ie? Nath hi ddim. Y escucharon? Naeth hi ddim cael panad o de, ie? Dim treiglad, no mutación después del ddim. Naeth hi ddim cael panad o de. Naeth hi ddim cael cacen siocled. Ie? Si naeth hi ddim es ella no tomó algo, como seria para él? Nath o ddim. Nath o ddim. Da iawn. Oce. Negativo. Nath o ddim cysgu. Nath hi ddim gwylio Netflix. Nath hi ddim mynd am dro. Nath hi ddim chwara pêl-droed. Nath o ddim cael gwin coch. Nath o ddim gweithio. Nath hi ddim beicio. Nath o ddim rhedeg. Da iawn. Nath hi ddim, nath o ddim. Oce, nos falta una persona, o un pronombre, nw, ie? Nw. Para decir yy nw en el pasado simple, 'dan ni'n dweud naethon nw. Naethon nw. Naethon nw. 'Na chi. Naethon nw. Oce? Naethon nw. Vamos a usar naethon nw con pedwar berf newydd. Cuatro yy nuevos verbos, oce? Para decir ganar yn Gymraeg, 'dyn ni'n dweud ennill. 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 'Na chi. Ennill. Da iawn. Ellos ganaron. Naethon nw ennill. Naethon nw ennill. 'Na chi. Naethon nw ennill. Ellos ganaron. Naethon nw ennill. Oce? Para decir perder yn Gymraeg, 'dyn ni'n dweud colli. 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 'Na chi. Colli. Ellos perdieron. Naethon nw golli. Naethon nw golli. Naethon nw golli. 'Na chi. Naethon nw golli. Da iawn. Ellos ganaron. Naethon nw ennill. Ellos perdieron. Naethon nw golli. Da iawn. Oce. Yym, 'dyn ni'n, 'dyn ni'n dweud gweithio yn yr ardd. Para decir trabajar en el jardín, no? Gweithio yn yr ardd. Pero también podemos usar otro verbo. Garddio. Garddio. Oce? Arddio. Oce? A chi? Garddio. Ellos trabajaban en el jardín. Naethon nw arddio. Naethon nw arddio. 'Na chi? Naethon nw arddio. Da iawn. Un arall. Yym, ma' yn Ngales, mae hi'n bwrw glaw llawer. Bastante, no? Mae hi'n bwrw glaw yng Nghymru. Yn yr Ariannin, no tanto. Dydi hi ddim yn bwrw glaw. Así que acá hay que regar, no? Regar el césped, regar el el jardín. Regar, yn Gymraeg, ydi dyfrio. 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 'Na chi? Dyfrio. Dyfrio. Oce? Ellos regaron. Naethon nw ddyfrio. Naethon nw ddyfrio. Ie? Naethon nw ddyfrio. 'Na chi? Da iawn. Naethon nw ddyfrio. Oce, eto. Dwi'n deud el verbo, a 'dych chi'n deud con naethon nw, oce? Ellos yym hicieron estas, estos verbos, no? Oce. Ennill. Ganar, ennill. Naethon nw ennill. Colli. Naethon nw golli. Ellos perdieron. Naethon nw golli. Garddio. Naethon nw arddio. Naethon nw arddio. Da iawn. I dyfrio, regar, dyfrio. Naethon nw ddyfrio. Da iawn. Ok. Ya hemos visto todas las personas, todos los pronombres en el pasado simple. Vamos a practicar un poquito con algunos, con estos verbos, oce? Dwi'n dweud brawddeg yn Sbaeneg, 'dych chi'n deud brawddeg yn Gymraeg, oce? Traducir la frase, oce? Por ejemplo, como seria yo gané. Nesh i ennill. Nesh i ennill. Él ganó. Nath o ennill. Nath o ennill. Ella ganó. Nath hi ennill. Nath hi ennill. Nosotros perdimos. Naethon ni golli. Naethon ni golli. Yo perdí. Nesh i golli. Nesh i golli. Ella trabajó en el jardín. Nath hi arddio. Nath hi arddio. Yym, vos trabajaste en el jardin. Nest ti arddio? Nest ti arddio? Yym, ellos trabajaron en el en el jardin. Naethon nw arddio. Naethon nw arddio. Yo regué. Nesh i ddyfrio. Nesh i ddyfrio. Ellos regaron. Naethon nw ddyfrio. Naethon nw ddyfrio. Yym, él regó. Nath o ddyfrio. Nath o ddyfrio. Y usted regó. Naethoch chi ddyfrio. Naethoch chi ddyfrio. Da iawn. Da iawn. Oce. Para terminar, algunos colores. 'Dych chi'n cofio coffi du? Coffi du. Du, negro. Ie? Coffi du. Yym, hay dos vinos, dos tipos de vinos, dos colores. ¿Cuáles son? Gwin coch a gwin gwyn. Ie? Gwin coch, coch, rojo. Gwin gwyn, gwyn, blanco. Ie? Y tenemos coch a gwyn en la bandera de Gales. Coch a gwyn. Y este color es gwyrdd. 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 'Na chi? Gwyrdd. Coch, gwyn, a gwyrdd. Coch, gwyn, a gwyrdd. Coch, gwyn, a gwyrdd. Da iawn. Diolch yn fawr. Tan yfory. Hwyl!